Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selam aleykum sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek Cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı, niyazlarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Biz ise vaazlarımıznıñ mevzusını devam etemiz, Allahqa iman mevzusı meselesinde. Keçken sefer biz aytqan edik ki, qısqadan onı bir baqıp keçeyik, bir musulman imanı kâmil derecesi olaraq bu dünyadan er, eñ, eñ çoq, dünyadaki şeylerden çoq Allahnı sevmek kerek. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadisini añğan edik. Enes bin Malik, Allah ondan razı olsun, dedi ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu sözlerni aytqan edi. Salâthun men kunna fihi vecede halâvetel iman. Eger bir insanda bu üçten birisi, bu üç şey olsa, imanıñ dadını alğandır, yani tekmil imanı bardır, quvetli imanı bardır. En yekûne Allahu ve rasûluhu ahabbu ileyhi mimma sivâhuma. Allah ve Peyğamberiniñ sevgisi bu ekisinden ğayrısından er şeyden ziyade olsa, bu birinci şeydir, birinci köstergiçtir. Ve en yuhibbel mer'e la yuhibbuhu illa lillah. Ve bir kişini, bir musulmannı ancaq Allah içün sevmek, bu ekincisi. Ve en yekraha en yaude fil kufri ba'de iz enqazahu Allahu minh. Ve Allahu Teala insannı küfürden qurtarğandan soñ, imanğa yetiştirgenden soñ, imanğa qaytmaqtan qorqmaq. Kema yekrahu en yulqiye fin-nar, ateşke tüşmekten qorqqanı kibi qorqmaq, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve böylece Allahnı ve Peyğamberini bir musulman eñ çoq sevmek kerek ve bu onıñ imanı köstergiçi olğanını bizge bildirgen. Allahu Tealânı sevgen kişiler, birincisinden, Allahu Tealâ buyurğan şeylerge qulaq asar, Allahnıñ emirlerini yerine ketirir ve Allahnıñ yasaq etken günahlardan, haramlardan uzaq olur ve, ekinci olaraq, Allahu Tealâ bergen nimetlerniñ qadrine yeter ve er bir alında şükür eter ve buna köre de yaşar. Ve men hatırlatam, sayğılı cemaat-ı müslimin, iman meselelerini biz baqamız. İman nedir? Allah bizge bildirgeni kibi oña inanmaqtır, demek. İman, Allahqa iman. Allahqa öyle inanmaq ki, Allah özü bildirgeni dayın. Çünki bir insan Allahnıñ nasıl olğanını bilalmaz. Allahnıñ bar olğanını bilir, amma Allah nasıl olğanını bilmez. Çünki insannıñ Sıñırları bar. O, mutlaq olğan sıñırsız Allahnı añlap olmaz, iç bir vaqıt, tasavvur etip olmaz. Ve oña köre de Allahu Teala özü bizge bildire, men böyleyim, dey Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimizniñ hadislerinde. Biz de oña köre Allahnıñ böyle olğanına inanmaq kerekmiz. Ve biz Allahu Tealanı aytqanımız kibi körip olamaycaqmız, eşitip olamaycaqmız, Tolusınen qavrap olamacaqmız, biz Allahnı Onıñ faaliyetiniñ neticelerinden köremiz. Allah er şeyni yarata, bu yaratqanlardan Allahnıñ bar olğanını biz añlaymız ve Allahnı sıfatlarınen tanıymız. Quran-ı Kerimde Allahnıñ sıfatları bizge añlatıla ve alimlerimiz bu sıfatlarnı ekige ayırdı. Birincisini biz keçken vaazımızda aytıp keçken edik, bu zatiy sıfatlar, yani Allahnıñ özüne has olğan, başqa iç bir kimsede olmağan hususiyetler, sıfatlar Allahqa aittir. Ve bular altı dep keçtik biz keçken seferi. Demek ki, bular vucud, bar olmaq, ekincisi qidem, yani Allahnıñ başlanğıçı yoq, Allah er, er zaman, er vaqıt bar edi. Üçüncisi, beqa, yani Allahnıñ soñu yoq. Allah er vaqıt olacaqtır, onıñ iç bir vaqıt soñu kelmez. Dörtüncisi, muhalifatun lil havadis, Allah yaratqan şeylerine oşamay, insanğa oşamay, başqa yatqanlarğa oşamay. Allahqa oşağan iç bir şey yoqtır, çünki Allah sıñırsız, biz ise sıñırlımız. Beşincisi, qıyam bi nefsihi, yani Allahnıñ bar oluvı özündendir. Allah bir kimsege muhtac degildir. Biz epimiz ise Allahqa muhtacmız. Ve altıncısı, vahdaniyet, yani Allahnıñ bir, tek olması. Allahqa teñ olacaq iç bir tañrı, ilâh, huda yoq. Allahnıñ apayı, balaları, oğlu, qızı, iç bir kimsesi yoq. Allah bir tek öyle, başqa öyle varlıq yoqtır. Bunen beraber alimlerimiz deyler ki, Allahu Taalânıñ barlığını köstergen faaliyeti, faaliyeti añlamındaki sıfatları bar, buna subutiy sıfatlar aytamız biz. Yani Allahu Teala bar ve faaliyet yapa, bir şeyler yapa, mına bu onıñ yapqanlarından böyle sıfatlarnıñ bar olğanını biz añlaymız Quran-ı Kerimden ve alimlerimiz aytqan sözlerinden. Bu subutiy sıfatlar Allah içün zaruriydir, yani mıtlaq olmaq kerek. Bu sıfatlarsız Allah olmaz yani. Allahnıñ bu sıfatları bardır, bularnıñ yoqluğını biz tüşünip olamaymız. Ve bu sıfatları olar kemal, yani mutlaq şekilde, eksiksizdir Allahnıñ bu sıfatları. Çünki bizim tilimiz sıñırlı olğanı içün biz aynı sıfatlarnı insanğa da aytamız. Yani Allahu Taalanıñ kelâm, laf etmek sıfatı bar, insan da laf ete. Amma Allahnıñ laf etmesinen insannıñ laf etmesi bir-birine asıl da oşamaz, çünki Allahnıñ sıfatları sıñırsızdır ve Allahnıñ bütün sıfatları, bütün sıfatları ezeliy ve ebediy, er vaqıt bar olğan ve er vaqıt bar olacaq Allahtandır ve olarnıñ soñradan peyda olmasına inanmaq olmaz. Yani musulman Allahnıñ bütün sıfatları, şu cümleden kelâm sıfatı, laf etmek sıfatı, şu cümleden Quran-ı Kerim Allahnıñ sözü, o soñradan yaratılmadı, er vaqıt olğan dep aytamız biz, böyle inanamız. İşte, Allahnıñ subutiy sıfatları Maturidiy mezebine köre olar sekiz olaraq bizge taqdim etile ve böyledir. Birincisi, hayat. Hayat bu, yaşamaq demektir. Allahu Teala tiri ve yaşay. Özü bunı bizge böyle bildire. Ve Furqan suresiniñ 58-nci ayeti kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve tevekkel alel hayyillezî lâ yemût. Ve sen tiri olğan, yaşağan, ayatta olğan ve asıl da ölmeycek olğan Allahqa işanıp tayan, dep emir etile. Allahu Teala yaşay ve oña köre Allah ölüp olurmı degen sual mantıqsızdır. Yani asıl da doğru kelmey. Allahu Teala yaşağanı içün iç bir vaqıt ölmez. Zaten Quran-ı Kerimde bunıñ aqqında böyle buyurıla, Lâ yemut, iç bir vaqıt ölmez. Ekinci Allahnıñ sıfatı bu ilim sıfatıdır. Yani Allahu Teala er şeyni bile. Er şeyni, keçmişte olğanlarnı, şimdi olıp turğanlarnı ve kelecekte olacaqlarnı Allahu Teala epsini bile. Vaqıt, sayğılı cemaat, bizler içün bar, insanlar içün bar. Biz vaqıt içinde yaşaymız, ömürimiz vaqıt içinde keçe. Amma Allah Teala içün vaqıt degen şey yoq. Allahnı vaqıt sıñırlamay. Yani Alla bir keçmişte olğan, şimdi vaqıtta yaşay, kelecek vaqıtta yaşaycaq degen şeyler yañlıştır. Çünki Alla içün vaqıt degen şey yoq. Vaqıt bizler içün bar, bizni sıñırlay. Allahnı iç bir vaqıt sıñırlamaz. Ve oña köre de Allahnıñ bilgisi, Allahnıñ ilimni, etot, eskiden, evelde olacaqlarını bilgen manasında degil de, er vaqıt er şeyni Allahu Teala bile. Allahu Teala içün farq yoq. Kelecekte olğan şeyler ya da keçmişte olğan şeyler episiniñ bilgisi Allahta bardır. Ve Quran-ı Kerimde, meselâ, Enfal suresiniñ 75-nci ayeti kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İnnallaha bi kulli şeyin alim. Şübesiz, Allah er şeyni bilicidir. Allah er şeyni bile. Üçünci Allahnıñ sıfatı bu sem' sıfatıdır. Bu da eşitmek sıfatı. Yani Allahu Teala eşitici, er şeyni eşite, duya. Ve Allahu Teala duymaq içün, er şeyni eşitmek içün bir de bir organğa ihtiyacı yoq. Yani Allahu Tealağa qulaq kerekmey, ses kerekmey, ava kerekmey bir şeyni eşitmek içün. Oña köre de biz Onıñ eşitme sıfatını sıñırsız olaraq qabul etemiz. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde Hucurat suresiniñ birinci ayet-i kerimesinde buyura, Estaizu billah, İnnallaha semi'un alim. İç şübesiz Allah er şeyni eşitici. ve er şeyni bilicidir. Er şeyni eşite ve er şeyni bile. Dörtünci sıfatı bu Basar. Basar bu körmek demek. Alla er şeyni köre. Vaqıt içinde bizler içün olıp keçkenlerniñ episini Allahu Teala eñ soñ noqtasına köre bilip köre. Ve onıñ körmesi içün közlerge ihtiyacı yoq. Yarıqqa ihtiyacı yoq. Allahu Teala bularnıñ episinde, o episi olmadan er şeyni köre. Biz añlamağanımız şekilde köre. Çünki biz bunı tasavvur etip olamaymız. İnsannıñ körmesi içün onıñ bir organı, bir müçesi, közü olmaq kerek. Közüne yarıq tüşmek kerek. İşte, ögünde bir şey olmaq kerek. Allahu Teala içün bularnıñ episi kerekmey. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde Mümin suresiniñ yigirminci ayeti kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, İnnallaha huves-semi'ul basir, İç şübesiz Allahu Teala er şeyni eşitici ve er şeyni körüci, er şeyni eşite ve er şeyni köre. Allahnıñ beşinci sıfatı bu iradedir. Yani Allahu Teala istey. Bir şeyniñ olmasını istey, iradesi bar ve bu dünyada asıl da er şey Allahnıñ iradesinen yerine kele. Quran-ı Kerimde bunıñ aqqında böyle buyurıla, Ali İmran suresiniñ 26-ncı ayeti kerimesinde, Qulillâhümme malikel mülk, Ayt, ey peyğamber, Allahım, bütün mülkniñ, er şeyniñ saibi, tu'til mülke men teşâ, mülkni, yani bir de bir şeyniñ akimiyetini, saibligini Allahu Teala istegen kimsege bere, istep bere. Ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ, kimden istese ise o mülkni, malnı qolundan ala. Ve tu'izzu men teşâ, istegen kimseni yüksek, yükselte, büyük yapa. Ve tuzillu men teşâ, istegen kimseni de alçalta ve sefil alğa ketire. Biyedikel hayr, seniñ qolunda, ey Rabbim, hayırdır. İnneke alâ kulli şeyin qadir, iç şübesiz sen er şeyge qadırsıñ, küçüñ, quvetiñ er şeyge yeter, dep buyura, buyurıla. Ve biz keçemiz altıncı sıfatqa. Allahnıñ altıncı subutiy sıfatı, faaliyetinde körüngen sıfatı, bu qudret. Qudret, küç demektir. Allahu Taalanıñ küçü ve quveti sıñırsızdır. Allahu Taala er şeyni yarata bilir, dep ayta, aytamız biz. Bu, Quran-ı Kerimde keçe, Nur suresiniñ 45-nci ayet-i kerimesinde Allahu Taala, meselâ, böyle buyura, İnnallâhe alâ kulli şeyin qadir, İç şübesiz Allahu Teala er şeyge qadirdir, er şeyge küçü qudreti yeter. Allahnıñ yedinci sıfatı bu kelâm sıfatıdır. Kelâm, laf etmek demektir. Yani Allahu Teala laf eter. Allahu Teala'ğa, Allahu Teala'nıñ tilge, organğa ya da biz bilgenimiz bu işaretler sisteması olğan tilge, seslerge, ariflerge, sözlerge, avağa, artikulâtsiya apparatına, cümlelerge muhtac degildir Yüce Rabbimiz. Buna, buna iç birisine muhtac olmadan Allahu Teala laf etmek sıfatına saiptir. Çünki özü Quran-ı Kerimde bizge bunı bildire. Ve mesela Quran, Quran-ı Kerim biz bilemiz Kelamullah, Allahnıñ kelamıdır, Allahnıñ sözüdir ve Quran Allahnıñ kelam sıfatınıñ tecellisidir. Quran-ı Kerim Allah, Allahnıñ sözüdir. Ve ona köre de Allahu Teala şu sıfatınen, laf etmek sıfatınen peyğamberlerge ve peyğamberler ise Allahnıñ sözüni bizlerge yetkizgenler. Allahu Teala bizge emir ete bazı şeylerni, bazı şeylerni yasaq ete, bazı şeylerni haber bere. Ve böylece onıñ Allahnıñ kelâm sıfatı yerine kele. Ve biz bunda aman böyle keçip aytamız ki, Quran-ı Kerim Allahnıñ kelâmı, sözü olğanı içün yaratılmağan, er vaqıt olğan Quran-ı Kerim. Amma onıñ kitap şekli, yani yazılğan şekili insanlar tarafından endi yapılğan. Amma Quran-ı Kerimniñ özü, onıñ sözü ve manaları Yüce Rabbimizniñ lafı olğanı içün er daim ve er vaqıt olğan. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Quran-ı Kerimde Nisa suresiniñ 60, 164-nci ayetinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve rusulan. Qad qasasnahum aleyke min qabl, ve senden evel de peyğamberler, elçiler yollağan edik ve senden evelki peyğamberler aqqında qıssalarnı ayttıq, añlattıq. Ve rusulan lem naqsushum aleyk, ve öyle peyğamberler yollağan edik ki, olar aqqında saña añlatmadıq, dey Allahu Teala peyğamberimizge. Ve kellemallahu Musa teklima, Ve Allahu Teala Musa peyğambernen laf etken edi, dep buyura. Musa peyğambernen, bizim peyğamberimiznen, yani hususan laf etken edi ve bunı Quran-ı Kerimde de zaten buyurıla. Kehf suresiniñ 109-ncı ayet-i kerimesinde ise Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, Qul, ayt, ey peyğamber, ey Muhammed, Lev kânel bahru midâden li kelimâti Rabbi, eger deñiz, Allahnıñ, seniñ Rabbiniñ sözlerini yazmaq içün melekep olsa edi, yani yazmaq içün çernila olsa edi, lenefidel bahru qable en tenfede kelimâtu Rabbi, Allahnıñ sözleri bitmeden evel bu deñiz melekep bitecek edi. Dey Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz, Ve lev ci'na bimislihi mededa, Bu qadarını daa bir deñiz qoşsaq bile Allahnıñ sözleri bitmez. Çünki Allahnıñ sözleri, Allahnıñ bilgisi soñsuzdır, onıñ soñu yoq. Ne qadar deñiz qoşsañ da bitmeycek bir türlü. İşte, Allahnıñ laf etme sıfatı bar, kelâm sıfatı bar. Onıñ tecellisi, onıñ bizge körüngen tarafı Quran-ı Kerimdir, Allahnıñ sözüdir ve Allahnıñ bilgisi ve Allahnıñ sözleri sıñırsızdır. Ve soñki sekizinci Subutiy sıfat, Allahnıñ sıfatı, bu tekvin. Tekvin, yaratmaq demektir. Yani Allahnıñ yaratmaq sıfatı bardır. Biz bilemiz ki, inançımızğa köre Allah yegâne yaratıcıdır. Allahtan ğayrı yaratqan yoqtır. Ve atta dinimiz üzre biz, meselâ, insanlar, dinimiz noqtai nazarından insan yarattı demeymiz. Meselâ, bir insan bir poema yarattı ya da bir resim yarattı demeymiz. Biz aytamız, icat etti. Yani icadiy bir iş yaptı, icat yaptı, yani bunı keşf etti, taptı. Çünki asıl yaratıcı Allahu Tealâdır ve insan bir resim yapqanda, bir poema yazğanda da Allahu Tealâ onı yarata bu insan içün. Çünki Allahu Teala insannı, onıñ istidadını, yazğan qolunı Yüce Rabbimiz ve yapqan areketini de Allahu Teala yarata. İşte, Yüce Rabbimiz Zümer suresiniñ 62-nci ayeti kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, Allahu haliqu kulli şeyin, Allahu Teala er şeyniñ yaratıcısıdır. Yani er şeyni yaratqan Allahtır. Ve huve alâ kulli şeyin vekil, ve O er şey içün vekildir, dep buyurıla Quran-ı Kerimde. Bu sıfatlarğa bir yekün çekerek, bizim mezhep alimimiz İmam Maturidi azretleri şu hususlarnı qayd etken edi, böyle dedi, Birincisi, Allahnıñ iç bir sıfatı yaratılğanlarnıñ sıfatına beñzemey. Yani Allahnıñ sıfatları insannıñ sıfatlarına ya da başqa yaratılğanlarnıñ sıfatına beñzemez. Sözde beñzegen olsa da, farqlıdır, sıñırsızdır çünki. İnsan eşite, Allah da eşite, amma insannıñ sıñırı bar. İnsan bir kilometr o yağında olğan şeylerni eşitmez. Ya da insannıñ eşitmesi içün qulaqqa ihtiyacı bar. İnsannıñ eşitmesi içün avanıñ olmasına ihtiyacı bar ve avada dalğalarnıñ, elektromagnit dalğalarınıñ sesiniñ kelmesi kerek. Allahu Taalânıñ bularğa ihtiyacı yoqtır ve Allah zamannen da sıñırlı degil, er şeyni eşitir zamanğa bağlı olmadan ve mekânğa bağlı olmadan. İmam Maturidi dey ki, ekinci olaraq, Allahu Taalânıñ sıfatları soñradan yaratılmadı, ebediy ve ezelidir, er vaqıt oldı ve er vaqıt olacaq Allahnen beraber ve mekân-zaman ile sıñırlı degil aytqanımız kibi. Ve üçüncisi, Allahnıñ sıfatlarını insan tam qavraması mümkün degildir. Allahu Teala Quranda bildirgeni kibi ya da Peyğamberimizniñ sözlerini bildirgeni kibi biz inanamız deymiz, amma özümiz qavrap olamaycaqmız. Ona köre Quran-ı Kerimde añlatılğandan, Peyğamberimizniñ sözlerinde añlatılğandan. Biz ğayrısını tüşünip böyledir, böyledir dep aytmamız yañlış olacaq, çünki bizim Allahnı añlamaq, Allahnıñ sıfatlarını añlamaq içün sebeplerimiz ve aqıl küçümiz yoq. Ve zaten bir çoq fırqalar, fırqalarnıñ episi, alayısı qaydan peyda oldı? İnsanlar başladı öz aqıllarına köre tüşünip bir şey uydurmağa, yañlış neticege bardılar. Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimizniñ hadislerinde Allah böyledir dep aytıldımı, alimlerimiz bunı böyle izaat ettimi, bizge o yeter, qalğanını biz araştırmaymız, çünki küçümiz yetmez, aqıl küçümiz buña yetmez. İşte Yüce Rabbimiz er birimizge Allahqa iman etken, Allah bildirgeni kibi Allahqa iman etken ve Allahnıñ emirlerini yerine ketirip, yasaqlarından uzaq olğan qullardan olmağa nasip eylesin. Amin. Birahmetike ya Erhamer Rahimin.